Kevin Dix, Noah Leotomu, dan Estella Leopati telah resmi menjadi warga negara Indonesia setelah mengambil sumpah di Kedutaan Besar Indonesia di Copenhagen, Denmark. Kabar baik untuk pecinta sepak bola tanah air, Kevin Dix, Noah Leotomu, dan Estella Leopati telah resmi menjadi warga negara Indonesia. Mereka telah diambil sumpah di Kedutaan Besar Indonesia di Copenhagen, Denmark pada Jumat sore waktu setempat. Kevin Dix diproyeksikan memperkuat timnas Indonesia senior, sedangkan Noah Leotomu dan Estella Leopati untuk timnas Indonesia putri. Selanjutnya mereka masih membutuhkan satu tahap lagi, yakni perpindahan federasi, apalagi Kevin Dix pernah membela timnas Belanda junior. Nice to meet you, I'm Kevin Dix. I'm finally an Indonesian citizen, I'm very proud of that. And I want to thank you for everything, and I will give my blood, sweat and tears for the country. Mr. Erik, I'm finally ready now. Thank you for everything, for the support, for the help, and for everything you did so far for me. And I will give everything for you as well.